ua me nyuam yaus ib zaug li. Ua tsaug me ab nab, nws coj tau siab kawm ntaub kawm ntawv na no, es txhob mus kawm nthawv os. Ua siab ntau no yom. Kuv ua npau taws nej saib na, tab sis ib ob peb plaub tsib, me nyuam yaus hais tias ib ob peb mus de nceb, ob peb plaub mus de zaub, plaub tsib rau coj los hau, xya yim cuaj noj nkij nkuaj no ne yom. Kuv yuav ua npawg Tooj ces thov txim nej thiab. Es yuav los ib tug me nyuam ab maus, rau npawg Tooj mas thov kom koj noj qab nyob zoo loj loj na mog, loj loj es mus kawm ntaub kawm ntawv na mog. Lwm hnub mas tau tus hluas nraug zoo nraug li npawg Tooj os. Tsis hais ntev tso, hais ntau no yom, tsam ib me ntsis nej laj laj tos lawm, ces cia kuv hle ris seb tas tseeb, muaj ib txhia los poob li xav pom npawg Tooj hle ris tom tej, tom tej thiab os. Me tub, koj nqa npawg Tooj thiab puas yog? Thov kom koj loj loj na mog, koj rau siab mus kawm ntaub kawm ntawv os, txhob mus kawm nthawv nawb. Thov txim na yom, kuv hle ris yog, rau qhov tias lub ris no zawm dhau lawm, es nej txhob txaj muag rau kuv na. Ib sim neej nej tsis tau pom kuv hle ris na. Ua tsaug ntau na me ntxhais. Nej txhob tawm maj nqa nyiaj los rau kuv os, cia kuv hle ris liab qab rau nej saib, nej pom tau hais tias zoo li cas lawm mas nej mam nqa los na. Ho yog leej twg txaj muag no pom qhov muag, sub ris ntau, ces hle kiag lub qhawv no koj lub tsom. Ntsia os, ntsia zoo lawm, kuv hle ris tiam sis kuv tsis hle lub hauv os, kuv hle lub sab nraud xwb lawm. Lub sab nraud no xwb mas kuv muab mam plhis ib daig zuj zus os, mas nej thiaj pom hais tias npawg Tooj los yog npawg Hlaub no. Thib no ces hle qhov no tawm kuv yav hnyuv os. Maj mam hle ib qho zuj zus mas thiaj li os. Yog thaum nej pom kuv npawg Tooj mas nej txhob ntshai os. Hle lub no thiab thiaj li. Hle lub no tas lawm, tseem tshuav lub no thiab. Yog leej twg tsis tau yuav kuv cov tsho no na, mus pab kuv yuav nyob rau puag pem thiab, yawg Nplaum thiab npawg Tooj thiab, ua tsaug na mog, thiab Tub Yias thiab Tub Hlau thiab Maiv Xtis thiab peb cov tsho no nyob rau pem na mog, es pab kuv mus yuav thiab pab peb yuav thiab na. Laus ua rog ne. Rog thiab. Tiag tiag li, tab yog rog. Tooj nplaum nplaum thiab, Maiv Xis thiab, Maiv Xis thiab, Npawg Tooj. Kuv hais ib qho thiaj thais rau ntej rau nej twv rau. Nej twv twv tau. Npawg Tooj thiab npawg Zab thiab Maiv Xis thiab. Los, los nej cov hluas nkauj ntag. Npawg Hlau. Koj los puas yog? Npawg Hlau tsis tau, tseem mus qhov lub pem ob teb tau tso los ua. Tau lub tsho, cia li nyob ti nws koj kuv tsis kam khiav li os ho. Txiv neej os. Koj twv qhov nws thiaj thaiv hais tias Maiv Xis poj niam. Ib yam dab tsi me me, thaum muab yus nce mas tsis mob tsis khaus, yog koj thiab yog kuv los wb ob leeg nyiaj tsis tau. Yog nraum, puas yog nraum na? Yog nraum dab tsi twv dua ntxiv thiab. Paub los? Yog tsis paub no ces muab chaw no rau koj, kuv mam qhia koj na. Koj sab tam no. Lawv muab qhuav pheej. Npawg Tooj muab qhuav pheej. Ua tiag twv los ntxiv yog? Kuv tsis paub twv tej lus ko tiag. Yog tsis paub no ces kuv muab chaw no rau koj lawm ces hov caw koj mus tau, kuv mam li hu ib tug los. Nej leej twg xav yuav txiv ntxawm Npawg Tooj lub tsho no ces nej mus pab nws yuav rau sab pem na. Yog ces ua tsaug ntau na. Ua tsaug koj lub tsho. Ntawd na, ua tsaug ntau na. Lub twg yog lub yog? Lub no nrog tag yog? Lub no ntshe yog qhov no.